2017 лагьай йисан 7 лагьай ноябрь. Къе вири уьлкведихъ галаз санал Сулейман-Стальский райондин агьалийрини ЧӀехи Октябрдин революциядин 100 йис тамам хьун къейд ийизва. Пакамлай Кьасумхуьрел дуьньядин чарх цӀийи патахъ элкъуьрай вакъиадин юбилейдин мярекатдиз райондин хуьрерин жегьилар, школьникар, яшар хьанвай агьалияр, советрин девирдин уьмуьр, яшайиш акур инсанар кӀватӀ жезва. Пакаман сятдин 9-даз райондин администрация галай патахъай муниципальный райондин къуллугъчийрин десте пайда жезва. Абурун кьиле муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибов ава. Къуллугъчийрин дестеди Кьасумхуьруьн майдандал дагъвийрин хушбахт уьмуьр патал женгериз экъечӀай революционеррин памятникрал кьил чӀугуна, абурал цуьквер эцигна. Гуьгъуьнлай суварин йикъан иштиракчийрин десте ЧӀехи Октябрдин революциядин регьбер хьайи Владимир Ильич Ленинан памятникдал фена. Инал абуру пролетариатдин башчидиз еке гьуьрметдин лишан яз цуькверин кӀунчӀар эцигна, рикӀел аламукьдай шикилар яна. Гуьгъуьнлай Октябрдин революциядин 100 йисан юбилейдин мярекатдин иштиракчияр ялавлу революционер, Дагъустанда, кьилди къачуртӀа, Кьиблепатан районра революциядин таблигъат тухвай, цӀийи уьмуьрдин терефдар Къазимегьамед Агъасиев душманри яна кьейи чкадал фена. Песня о буревестнике. Максим Горький. Над седой равниной моря ветер тучи собирает. Между тучами и морем гордо реет буревестник, чёрной молнии подобный. То крылом волны касаясь, то стрелой взмывая к тучам, он кричит, и тучи слышат радость в смелом крике птицы. В этом крике жажда бури, силу гнева, пламя страсти и уверенность в победе слышат тучи в этом крике. Чайки стонут перед бурей, стонут, мечутся над морем, и на дно его готовы спрятать ужас свой пред бурей. И гагары тоже стонут, им, гагарам, недоступно наслаждением битвой жизни. Гром ударов их пугает. Глупый пингвин робко прячет тело жирное в утёсах, только гордый буревестник реет смело и свободно над седым от пены морем. Всё мрачней и ниже тучи опускаются над морем и поют, и рвутся волны к высоте навстречу грому. Гром грохочет, в пене гнева стонут волны, с ветром споря. Вот охватывает ветер стаи волн объятием крепким и бросает их с размаху в дикой злобе на утёсы, разбивая в пыль и брызги изумрудные громады. Буревестник с криком реет, чёрной молнии подобный, как стрела пронзает тучи, пену волн крылом срывает. Вот он носится, как демон, гордый, чуткий демон бури, и смеётся, и рыдает. Он над тучами смеётся, он от радости рыдает. В гневе грома чуткий демон, он давно усталость слышит. Он уверен, что не скроют тучи солнца. Нет, не скроют. Ветер воет, гром грохочет. Синим пламенем пылают стаи туч над бездной моря. Море ловит стрелы молний и в своей пучине гасит. Точно огненные змеи вьются в море, исчезая, отражения этих молний. Буря! Скоро грянет буря! Это смелый буревестник гордо реет между молний над ревущим гневно морем. То кричит пророк победы: пусть сильнее грянет буря! Шад жедай кар ам я хьи, 100 йисан юбилейдин вилик са вахтара барбатӀнавай гуьмбет туькӀуьр хъувунва, ам элкъвена кӀевнава. Алихуьруьн школьникри адахъ гелкъуьн тешкилнава. Суварин мярекатдин кӀвале са шумуд касди чаз чпин гьиссер ачухна. Октябрдин чӀехи инкъилабдин 100 йис тамам жезвай юкъуз, эхирни Къазимегьамед Агъасиеваз ихьтин гуьмбет арадал гъана. Арадал гъана чи хуьре авай художник Камилов Айвара. Чухсагъул, район руководстводиз чухсагъул. Ихьтин баркаллу ксари тагьсиб хуьзва. Къазимегьамед Агъасиева къе заз сад бязибуру лугьузва, вун икӀ аваз ян атана. Заз Къазимегьамед Агъасиеваз кьван азаб ганач, къени атана, ада чун патал чӀугур зегьметар чӀехибур я. Ам инкъилабчи я. Ам гьамиша инкъилабда хьана. Дербентдин куьчедиз Агъасиеван тӀвар гудайла проспектдик, акьалтӀай азабар, зун гьавай гъейрин шагьид тир. Ана чӀугур кьван зегьметар, эхирни тӀвар акьалтна. Азабар гана. ЯтӀани инкъилабчияр азабар эхиз халкьнавайбур я, эхир кьил гъалиб жезвайбур я. Гьамиша гъалиб хьурай гьахъвал. Къе, юлдашар, Лезгидагъ лугьуз, Лезгидагъди лагьайтӀа, чун атанва чи балаяр галаз, къе пакамлу атанва халкь галаз, къе чна чи, значит, гьуьрметдивди, ялавлу революционер, большевик, ленинчи Къазимегьамед Агъасиев инал яна кьейиди я. Чаз чизва чи районда Къазимегьамед Агъасиева чӀугунвай зегьмет, Абдусамед Мурсалов кӀвале абуру сифте яз революционный комитет тешкилнава. Гьабурукай Сафаралиев, абурухъ галаз Михаил Лезгинцев, зурба чи лезгийрикай революционерар яз, зурба зегьмет чӀугунвай ксар я. Къе чна гьабуруз дань памяти, величайшей памяти гузва, чи дуьньяда жезвай кӀвалахар хъсанбур хьуй, чи гьукумат мягькем хьуй мадни. Чна къе акъвазнавай несилдиз чи история кӀан хьун, чи тарих чир хьун, гьабур хьана эвер гузва, гьабур чирзава, алахънава. Ислягьвал хьуй дуьньядал, куь чанар сагъ хьуй виридаз. Сагърай. Гьуьрметлубур, къе чӀехи Октябрдин 100 йис тамам хьанва. Виридаз мубаракрай. Гьанал талукь яз за са шиир кӀелда, жува накь кхьенвай. Октябрдин сувар. Чаз чи чӀехи гьукуматда лап лишанлу сувар ава, атана ам Октябрдин чӀехи сувар алукьнава. Сада садав вугуз гъилер, суварин сир ачухзава, адакай мани лугьуз иер, яру пайдах юзурзава. Инкъилабдин ишигъди чи Дагъустанни экуь авуна, атанва халкь лелини вичи, гъилел кхьей лозунг кьуна. Октябрдин тамам хьанвай 100 йисан сувар мубаракрай, гележегда чи халкьарихъ садвал, шадвал гзаф хьурай. 26 инкъилабчи женгерни санал хьана, а дестеда лезги хва чи Агъасиев аваз хьана. Столетие мубарак хьуй. Агалкьунар хьуй. Ну, зи надежда, зи фикир, всё равно элкъведа. Чарх вичин чкадал хкведа. Умный ксар, акьуллуяр санбар я муькуьбурулай. АтӀа Ленина революция лагьана, санбар кьиникь авуна лагьана. А гила революция хьайила къени рекьизва. Стха-стхайрал гьалда. Квез чухсагъул. Гьуьрметлу юлдашар, къе чи Великий Октябрьский революциядин Октябрьский сувар, 100 йисан суварар кьиле тухузва. За виридаз и сувар мубарак ийизва чи ватанэгьлийриз. Гьуьрметлу юлдашар, къуй квез шадвилер хьуй, чандин сагъвилер хьуй. За кхьенвай са чӀал ава, гьам кӀелизва за. Сувариз. Кьиле хьана, кьиле хьана Ленин регьбер, сад авур тир фяле лежбер, заводар, фабрикар хьана, чаз ганай бегьердин чуьллер. Къе чаз хьанвай 100 йисан сувар къаршиламиш ийиз чна, михьи рикӀин хиялдалди квез мубарак ийизва за. Цуьк акъатай багъри ватан, тӀвар-вини ваз хьурай вине, билбилар хьиз хъуьрез рахаз, шадвал авай гьардан рикӀе. Гъалибвилер къачуз хьана, вине тунай ватандин тӀвар, кутунвай хьи чна вилик чи ватандин вири крар. Къвез алатиз йисар, варцар, тамам хьана къе 100 йисар, чи рикӀера хуьзма чна чи Советрин Союздин тӀвар. Чаз рекъини хьиз нур гайи, азадвал гайи гьукумат, СССР тӀвар чи рикӀера са чӀавузни жедач алат. Кьакьан дагъ хьиз виневай тир чи гуьзел тир ватандин тӀвар, шаир Гуьлметан мецелай кхьейбур я квез и гафар. Куь виридан чан сагъ хьурай, рикӀер шад хьурай, квез жедайбур шадвилин хабарар хьурай, шад суварар хьурай, чан сагъ хьуй виридан. Йикъан сятдин 10-даз райондин культурадин кьилин дараматда Октябрдин социализмдин революциядин 100 йисан юбилейдиз талукь зурба мярекат кьиле фена. Культурадин дворецдин фойеда райондин художественный школадин аялри ЧӀехи Октябрдиз талукьарнавай выставкади мярекатдиз кӀватӀ хьанвайбур генани гьевесламишзавай. Наш край Россия. Всей земли одна шестая наша сила. Здесь люди счастье приобрели. Страна такая, наша сила. Ты слышишь, Сулейман-певец, биение людских сердец? Бессмертный Ленин, наш отец, вечно живая наша сила. Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар! Салам алейкум, къе и чӀехи шадвилин мярекатдин иштиракчияр! Къе дугъриданни 7 лагьай ноябрь 2017 лагьай йисан. И чи Ибадуллагь Гьажимирзоевич Тагирован тӀварунихъ галай Дворец культурыда ЧӀехи Октябрдин 100 йис хьуниз бахшнавай чӀехи мярекат кьиле тухузва. Ихтияр це къе чи иштиракчийрин, сегьнедиз къвезвай вири юлдашрин патай, иллаки культурадин идарайрин патай квез и чӀехи сувар рикӀин сидкьидай мубаракдай. Къуй квехъ чандин сагъвал, куь рикӀера шадвал, хизанра садвал мадни мягькем хьурай. Сувар ачухунин гаф Сулейман-Стальский район, муниципальный райондин кьил Абдулмуталипов Нариман Шамсудиновичаз гузва. Гьуьрметлу юлдашар, азиз тир балаяр! Дугъриданни, къе чна вирида, вири гьукуматди гьикӀ къейд ийизватӀа, чнани къейд ийизва чӀехи сувар, 100 йис хьанва чӀехи инкъилаб хьайидалай гуьгъуьниз. Гьелбетда, тарих я, тарихдиз жуьреба-жуьре къимет гуз алахънава, чӀуру къимет гузвайбурни тӀимил туш, гьайиф хьи. Амма гьакъикъат сад я. И сувар чун патал, адетдин халкь патал, и инкъилаб лап важиблу, маналу мярекат хьанвайди я, лап тарихдин чӀехи вакъиа хьанвайди я. Вучиз лагьайтӀа, инкъилаб хьайидалай гуьгъуьниз чи халкьдикай рахайтӀа, чи райондикай рахайтӀа, бегьем вилик фенвайди я: марифат, савад, чирвал, школа хьуй, кархана хьуй, сагъламвилин идара хьуй, эквер хьуй ва вири месэлаяр са гъвечӀи муддатда чал, чи агьалийрал, чи халкьдал, чи бубайрал, ата-бубайрал агакьнава. Гьабуруни гьа девирда гьакъисагъвилел зегьмет чӀугуна, чи райондин гьал-агьвал хъсанарун патал, экономикадин, общественный месэлаяр хъсанарун патал бегьем зегьмет чӀугунва. Чи халкьди пайни ква и суварик. Чна къе рикӀел хкизва Нажмудин Самурский, им сад лагьай чи гьукуматдин, Дагъустандин республикадин кьил хьанвай кас язва. Чна рикӀел хкизва Михаил Лезгинцев, Ленин девирда министр финансов хьанвайди я. Чна рикӀел хкизва Юсуф Герейханов, Къазимагомед Агасиев ва цӀудралди чи халкьдин агьалияр, чи халкьдин гележег патал чпин чанар пучнавайбур. Абуруз гьуьрмет авун, абурун тарих чир хьун чи буржарикай я. Чи буржарикай я гьа девирдин гьакъисагъвал, гьа девирдин михьивал, гьа девирдин зегьметдал рикӀ хьун, гележегдихъ умуд атӀун тавун, агакьарун акьалтзавай несилдал чи виридан буржарикай я. Гьакъикъат я, исятда гьайиф хьи, гьа девирдиз чӀуру тегьнеяр гъизва, нукьсанар жагъурзавай инсанарни ава. Гьи девир хьайитӀани, гьи система хьайитӀани, гъалатӀарни, нукьсанарни жезвайди я, хъсан кӀвалахарни жезвайди я. Амма туьрезрал эцигайла, хъсан кӀвалахрин кьадар хейлин-хейлин артух я. Гьавиляй чи виридан фикир сад хьанва, сад яз иллаки чи райондин агьалийрин а девирдиз гьуьрмет авун, тарихдиз гьуьрмет авун, тарихдин вакъиаяр рикӀел хкун ва акьалтзавай несилрал гьа девирдин михьивилер, гьакъисагъвилер, гьукумдарвилер, ватанпересвилер агакьарун чи буржарикай я. Гьа девирда хьанвайтӀа, чаз сифтегьан заводар жедачир. Чи рикӀел алама, инкъилабдин революция хьана са гъвечӀи муддатдилай Кьасумхуьрел консервный завод 30 лагьай йисарин эвел кьилера ачухнава ва агъзурралди хуьре, районра, районда, чи районда са гъвечӀи муддатда заводар, фабрикаяр, карханаяр, колхозар, совхозар тешкилна ва вири халкь желбнава хъсан кӀвалах авун патал, вири халкь желбнава чпин аялриз хъсан гележег гун патал, абуруз тарс гун патал, абуруз высшее образование ва пешекарвилин образование гун патал. Ибур чи рикӀелай алатна кӀан тийизвай месэлаяр я. Гьа инкъилабдин, революциядин месэлаяр, и алатай девирда совет уьлкве, жегьил уьлкве хьанвачиртӀа, бажагьат чун Ватандин ЧӀехи дяведа чи халкь руьгь сад авуна, уьткемвал, къудрат къалурна, фашистрин немцерал гъалибвал къачуз жедачир. Имани гьа девирдин гьунарар я. Гьа девирдин гьунарар язва чи исятда акьалтнавай, исятда чна тухузвай мярекатар, исятда авай хъсан кӀвалахар вири са пай, гзаф пай гьа девирдин лишанар я, гьа девирдин судур я. Гьавиляй чна тарихдиз, чи тарихдиз, чи халкьдин тарихдиз гьуьрмет авун важиблу ва лап чарасуз кӀвалах я. Гьуьрметлу юлдашар, къенин югъ чаз кьетӀен югъ я. Къенин юкъуз чна тарихдиз гьуьрмет ийизва. Гьавиляй ихтияр це заз квез виридаз къенин шад сувар мубаракда. Къуй куь фикирда, къанажагъда гьамиша шадвилин мярекатар хьуй. Къуй чак гьакъисагъвилел зегьмет чӀугвазвай юлдашар гзаф хьуй. Къуй чахъ гьукуматдиз гьуьрмет ийизвай, гьукуматдин инсанар гзаф хьуй, ватанпересвилин гьиссер, чи экономика, социально-общественный рекьяй пак твадай инсанар гзаф хьуй. Къуй районда гьуьрмет, хатур, гьуьрмет артух хьуй. Куь кӀвалера, чи райондин агьалияр, играмибур, шадвилер, бахтар, булвилер, генгвилер хьурай. Квез рикӀел хкведай месэлаяр, шадвилин суварар, шадвилин кӀвалахар хьуй. Сагърай, чухсагъул. И вновь продолжается бой. ТӀвар алай хордин мани тамамарда Готфрид Алиевич Гасанован тӀварунихъ галай райондин аялрин музыкальный школадин коллективди. Солистка Бесхалум Абдулазизова. Слышишь, реют над страною ветры яростных атак. И вновь продолжается бой, и сердцу тревожно в груди. И Ленин такой молодой, и юный Октябрь впереди. И Ленин такой молодой, и юный Октябрь впереди. Весть летит во все концы, вы поверьте нам, отцы. Будут новые победы, станут новыми бойцы. И вновь продолжается бой, и сердцу тревожно в груди. И Ленин такой молодой, и юный Октябрь впереди. И Ленин такой молодой, и юный Октябрь впереди. С неба милости не жди, жизнь для правды не щади. Нам, ребята, в этой жизни только с правдой по пути. И вновь продолжается бой, и сердцу тревожно в груди. И Ленин такой молодой, и юный Октябрь впереди. И Ленин такой молодой, и юный Октябрь впереди. В мире зной и снегопад, мир и беден, и богат. С нами юной всей планеты наш всемирный стройотряд. И вновь продолжается бой, и сердцу тревожно в груди. И Ленин такой молодой, и юный Октябрь впереди. И Ленин такой молодой, и юный Октябрь впереди. И вновь продолжается бой, и сердцу тревожно в груди. И Ленин такой молодой, и юный Октябрь впереди. И Ленин такой молодой, и юный Октябрь впереди. Суварин тебрикдин гаф гузва Коммунистической партии Российской Федерациидин райондин отделенидин сад лагьай секретарь Абдулазизов Рамазан Абдулалимовичаз. Гьуьрметлу муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович, гьуьрметлу зегьметдин ва коммунистрин партиядин ветеранар, гьуьрметлу къенин шадвилин собранидин иштиракчияр. Къе чун шагьидар я еке вакъиадин. ЧӀехи Октябрдин социалистический революция гъалиб хьайидалай инихъ 100 йис тамам жезва. Им гьелбетда инсаниятдин уьмуьрда еке вакъиа я, дуьньядал виридалайни еке вакъиайрикай сад я кьиле фенвай. Октябрдин революцияди дегишарна къамат, къурулуш, чи гьукуматдин михьиз дуьньядин, арадал атана социалистический система, гзаф гьукуматар гьа рекьел элячӀна. Гьелбетда, и йисар акьван регьятбур тушир, 70 йисалай са тӀимил кьван гзаф вахтунда советрин гьукумат хьанатӀани вичин кьиле фена. Ну, и йисара гьукуматда сифтедай революция, граждан дяве хьана 30 лагьай йисаралди, и внешний интервенциядин маса гьукуматрин, 14 гьукуматрилай виниз вегьена, чи жегьил советрин гьукумат бамишариз кӀан, гьабурухъ галаз дяве хьана. Гьадалай алатна ислягь уьмуьрдал акъваз вахтунда, коллективизация, индустриализация, михьиз гьукуматдин къурулуш дегишардай вахтунда, чӀехи Ватандин чӀехи дяве хьана, дяве хьана. Гьадалай гуьгъуьниз уьмуьр башламиш хьана, хъсандаказ кьиле физва. Гьелбетда, 70 йис са инсандин уьмуьр, еке уьмуьр вахт туш, амма и вахтунда арадал атанва еке кӀвалахар. Гьелбетда, къе гьар жуьредин къиметар гуз девирда, инсанри чи алатай девирдиз, лугьузва, гьар жуьре хьанва чӀуру хьтин кӀвалахар, репрессияр, маса хьтин абур. Гьелбетда, Октябрдин революция тир им санлай къачурла героический событие. Ну, трагический страница, яни драматический абурни чпин хьана и месэлада. Ну, чна садрани рикӀелай ракъурна кӀанзавач вишералди, цӀудралди эцигнавай еке заводар, фабрикар, гидроэлектростанцияр, сифте яз космосдиз инсан фин, спутник акъудун. Гьелбетда, ибурни чна кьуна кӀанда. Гьадахъ галаз хьанва, гьелбетда, гъвечӀи хьтин татугайвилерни, вучиз лагьайтӀа сифте яз гьукумат арадал атана, социализмдин система кьиле тухун акьван регьят кӀвалах тушир, вири дуьзвилелди гьазурнавай чи къайда, система авачир, хьана татугай месэлаярни, гьелбетда. Идахъ галаз сад хьиз чна къенин юкъуз им тарихдиз элкъвезва, гьелбетда, Октябрдин революция. Гьар жуьре къиметар гузва, квез аквазва. Ну, заз лугьуз кӀанзава, за ихьтин фикир авуна, гьелбетда, цӀинин йис ихьтин тарихдин еке метлеб авай, 100 йис чна къаршиламишзавай ам тир, заз хьана цӀинин йис малумардай хьиз гьукуматда йис, ада меслятдин разивилин йис яз. Год согласия и примирения. Ну, гьелбетда, и кӀвалах хьанач, гьадалай алава яз, гьайиф хьи, чна и вакъиадиз гьам федеральный уровеньда, гьам республикадин уровеньда гьахьтин еке вичин тарихдин герек къайдада бязи вахтара гузвач ахьтин къимет, чаз ам аквазва и федеральный хьтин каналра, республикадин каналра. Заз икӀ ава, итим хъсан документальный авуна еке фильмаяр, гьа вахтунин хьанвай дегишвилерикай, агалкьунрикай, ихьтин жедайди, ну, чна вучиз девирар гьахьтинбур хьанва. Гьадалай алатна, юлдашар, гьелбетда, чавай гила къиметар гьар жуьре гуз жеда обществодиз. И социализмдин революция гъалиб хьунин карда, гьелбетда, коммунистрин партиядин роль еке я. Сифтедай Российский социал-демократический рабочий партия, ахпа Всесоюзный коммунистический партия большевиков, эхирдай коммунистический партия чи Советский Союза. Ну, абур исятда авач, исятда партияр гзаф хьанва, 75-далай гзаф партияр ава Россияда. Россия чаз авайди сад я, уьлкве сад я. Исятда партийри чпин къалурзавайди программаяр, чпин рекьер, Россия гьикӀ гуьнгуьна твадатӀа, Россия вилик гьикӀ тухудатӀа, гьадан къудратлувал, девлетлувал гьикӀ арадал гъидатӀа. Гьадаз килигна гуда партийри ихьтин къуват. Гьелбетда, и адан йисара, 70 йисан девирда, чи райондани еке дегишвилер хьанвайди. Гьам образованидин, гьам здравоохранениедин, гьам культурадин, экономикадин рекьяй. Цӏудралди, вишералди инсанри зегьмет чӏугуна хъсан чпин кӏвалахда агалкьунар къалурнавайди. Райондин кьиле акъвазна, гьабур чпин агалкьунар къалурнавайди. За инал абурун тӏварар кьаз кӏанзавач, вучиз лагьайтӏа абур гзаф я. За санлай абуруз виридаз чухсагъул лугьузва. Гьайиф хьи, бязибур чи исятда арара амач, регьметдиз фенва чпин яш хьана. Гьабуруз регьмет хьурай. Амазмай инсанар чи залда авазва, чна еке гьуьрметдивди гьабуруз ам ийизвайди я, гьуьрмет ийизвайди я инсанриз. Квез аквазва къенин юкъузни, гьелбетда, четинзавайди Россиядизни. Россиядин патав исятда гвайбур вужар я? Гьа коммунистический системадин гьукуматар: Китай, Вьетнам, Белоруссия, Венесуэла, левый къуватар, гьабур я исятда абуруз куьмек гузвай, дуьз рекьелайди. Чи виридан къуват язва, фикир ахьтинди хьана кӀанда, гьукумат къудратдин хьун патахъай, чун дуствал хьун патахъай, районда чи мублагьвал хьун патахъай, дуьзвал хьун патахъай зегьмет чӀугуна кӀанда. Заз лугьуз кӀанзава, районный партийный организациядин бюродин тӀварцӀихъай, чи активдин тӀварцӀихъай, вири чи ветеранриз партиядин, зегьметдин мубарак ийиз кӀанзава, вири халкьдиз мубарак ийиз кӀанзава. Къуй гьахъвал, дуьзвал гъалиб хьурай, сагърай куьн. Широка страна моя родная. Тамамарда музыкальный школадин триоди. Гьуьрметлу дустар, за еке гьуьрметдалди, ашкъидалди сегьнедиз теклифзава райондин общественный палатадин председатель Миланов Алимет Алиметовичаз. Салам алейкум, гьуьрметлу дустар, чи райондин агьалияр, чи ветеранар, партиядин, зегьметдин. Дугъриданни, къе еке вакъиа я чун, чна къаршиламишзавайди. ЧӀехи Октябрдин революциядин 100 йис, им еке тарих язва, еке девир я. Инал лагьана чи Нариман Шамсудиновича, чи Рамазан Абдулалимовича, хъсан ихтилатар лагьана, гьи кайитӀа, гьи девирар чна кьиле тухванатӀа, гьикӀ кьиле фейиди я революцияр. Дугъриданни, килиг хьурай а вакъиайриз, вил вегьейла, гьа революция гьакӀ вуч чилер арадал атанач, ам гьа девирда хьанвай гьахьтин четинвилер арадал атана вири халкьдиз, вири Россияда, дуьньяда ахьтин гьалар арадал атана, хьана хьтин еке революционный гьерекатар арадал атана, гьахьтин партияр са шумуд арадал къвез хьана, виридан абурун лозунгар тир хъсанарун патахъай уьмуьр инсанрин, рабочий классдин, маса зегьметчи халкьдин мад. Но коммунистрин партиядикай хьиз, рабочий, амма социал-демократический партия Россиядин гьам тешкил хьайидалай кьулухъ ада гайи лозунгар, гьада авур чи программа вилик эцигай, гьада тухвай кӀвалах вири зегьметчи халкьдин арада, гьа жуьредин таъсир са ихьтин гьерекатрикайни хьанач. ГьакӀ ина и башламишна иллаки 1905 лагьай, 907 лагьай йисара квез чизва, сад лагьай революция хьана чи ана Россияда. Гьана вири иштиракчияр гзаф хьана гьана. Гьа девирдани и компартияди еке кӀвалах тухвана халкь дуьз рекьел тухун патахъай. И амма буржуазно-демократический революциядиз гьана ихьтин маса къайдаяр кардикди халкь патал гьана дегишвилер гьатун патахъай. Гьана лозунгар гьа вахтунда тир халкьдиз гун ихтиярар гьахьтин, гьар жуьредин, свобода слова, печати, 8 сят жен рабочий югъ, гьа жуьре 14, 16 сят тир кӀвалахиз хьанва заводра, фабрикайра, гьана амайвай наёмный рабочийри. Гьадалай гуьгъуьниз хьайи вакъиаяр квез чизва, вынужден хьана цар кьабулиз, амма манифест, значит, конституционный, амма дегишардайвал, ти къайдаяр, и Думадин абур месэлаяр тешкил хьана, кьуд Дума фена государстводин, гьа девирдани компартияди вичин гьа системада кӀвалах тухвана, ахпа ада башламиш хьана сад лагьай дуьньядин дяве. Гьа дяведин нетижада чи Россиядиз мад еке зарарар хьана. И мадни еке дарда гьатна чи халкь. Вот, гьадан нетижада иллаки гьада ускорить авуна гьа революционный процесс, и са шумуд партиядикай, и чи коммунистический партиядин программадин кӀвалах дуьз жез акуна, и октябрдин 25 лагьай числодиз, и цӀийи сифтедал 7 лагьай ноябрдиз гъалиб хьана, значит, октябрдин социалистический революция. И эцигай программа квез чизва ихьтин кьабулнавай декретар. Сад лагьай декрет кьабулна о мире, декрет о земле, вот, и кьабулна Декларация прав народов России лагьана. Гьадахъ галаз сад хьиз маса декретарни хьана и халкь паталди, гьадан дуланажагъ хъсанарун патахъай. ГьакӀ ина заз лугьуз кӀанзава, ина лугьузва, исятда литературада маса ихьтин акъатна учёныяр, гьабур лугьузва, гьа хьанвай тир лугьузва, амма случайно хьайи месэла я, гьабурун гъиле власть гьатна большевикрин как переворот яз гьисабзава. Им язва лап закономерно, вичин ана дериндай атанвай месэла тир, и гьада гъалибвал арадал гъана чи халкь, и коммунистический руководстводиз хьана сад лагьай дуьньядал социалистический государство арадал къведай мумкинвал хьана. И социализм эгер случайно кӀвалах тиртӀа, квез чизва, гьикӀ са куьруь вахтунда вири пипӀера чи Россиядин гъалиб хьана и социалистический строй, советский государство. И башламишна гьар жуьредин преобразованияр. Инал лагьайвал, чаз исятда гьабур регьят аквазва месэлаяр. Сад лагьай культурный революция кьиле тухун патахъай, экономический реформаяр, маса ихьтин халкь патал ихьтин месэлаяр, производство патал, гьабурун дуланажагъ патал тухвай, абур килигай вахтунда са государстводикайни, са партиядикайни, са девирдани алакьнавач ахьтин куьруь вахтунда гьа ихьтин еке халкь патал месэлаяр гъализ. Заз виридалайни четин месэла акъвазнавай чаз культурный революция тешкилнавай чкайрал. Иллаки чи ана, и царский гьукуматдин ана къерехра, чи Дагъустан хьтин чкайра. Ина грамотный инсанар абсолютно авачиз хьанва, 1-2 процент. КӀел-кхьин чизвачир. Гьабурухъ галаз кӀвалах тухвана, гьабуруз чирвилер гана, гьабуруз национальный кадрар арадал гъана. Ина вири ихьтин дережадиз акъудун, има алакьнавай туш са девирарни. ГьакӀ ина Чун гуьгъуьнани яшамиш хьанвай ксар я, и советский гьукуматдин периодда инал алайбурун гзафбур. Пример, чна кӀвалахна гьа ана коммунистический партиядин къуллугърал кӀвалахна, маса советский хозяйственный сферада кӀвалахна. Вири ана хъсандиз кӀвалах тешкил хьанвай тир, и часовой механизм гьикӀ ятӀа гьа жуьредин организация тир авайди. Но вири девирра и гъалиб хьайидалай башламишна чи ама гьукумат, чи советский власть, чун элкъвена гьатна чи ама и власть кӀаник кутун патахъай вири жуьредин ихьтин къуватар. Вот, центральный маса абуру Америкадин, маса западный государствояр чпел къвез кӀела и абур. Чпин анани авай рабочий класс къарагъиз кӀела, конечно, чна тур дегишвилер чи гьукуматда. Чна ийизвай реформаяр чалай вилик башламишна гьабуру кьиле тухуз. Вучиз лагьайтӀа чпин халкьдин гьалар уже чиз гьабуру, гьабурни къарагъиз кӀела. Капитал, труд, гьабурук башламишна чалай кӀел хъийиз гьадакай тарсар хкудна, хкудиз хьана. ГьакӀ ина душманри квез чизва, дяве хьанва, чӀехи ватандин чӀехи дяве чи, гьамни гьабурун гьалдарна, амуна фашизм германский авунвай кӀвалах тир, гьада чаз гана еке зиянар, еке курвилер гана, кьулухъ гадарна чи гьукумат са шумуд сан. Гьадан абур нетижаяр, последствияр къени алудиз хьанач, хьанвач, вучиз лагьайтӀа ахьтин зиянар гана. Ну, гуьгъуьна чна кӀвалахдай вахтара чаз акуна, гьа реформаяр ийида лугьуз фикир туна, и советдин гьукуматдин чи производство, къайдаяр, авай вири месэлаяр амуна, дегишвилер туна, са куь вахтунда тваз алахъна, и гьукумат вуч эхир чкӀидай чкадал гъана. ГьакӀ ина чаз садазни герекзавачир месэла, ну, гьа жуьре хьанвазвач, гьадан шагьидарни хьана месэладин. Чна гьадакай, конечно, еке ихьтин ам хьана, чаз курвилер хьана. ГьакӀ ина чаз исятдани хьанва маса строй ятӀани, а девирдин авунвай кӀвалахар, гьа девирда хьайи чаз нетижаяр, ихьтин агалкьунар, гьабур рикӀелай халкьдин алат ийизвай туш. Гила исятда руководство, ана авазвай чи кьил президент Владимир Путин, гьада и месэлаяркайни кутазва бязи. И гьуьрмет ийизва и революцияда иштиракнавай гьабурун абуруз, ветеранриз, дяведин иштиракчийриз, маса ахьтин зегьметдин, ахьтин еке агалкьунар хьанвай инсанриз ам ийизва, и бязи месэлаяр даже алахънава, гьабур и ана стройдани ишлемишиз. А тахьана хьайитӀа, аквазва чна тарсар, ман уроки революции, истории. Гьабур хкуд туна хьайитӀа, исятда чи гьалар атун гьа гьелбет четинди. Вучиз лагьайтӀа, исятда хьанва девлет гзаф, вири девлетдин гзаф пай чи гьукуматди гьатнава кьилди ксарин бязи. Авазва инсанар гзафбур кӀвалах авачиз. КӀвалахар кӀелна, са шумуд вузра ана кӀелна куьтягьнавай инсанар жезва, гьабуруз авач применение вичин зегьметдин. ГьакӀ ина маса инсанри арадал хквезва, и недовольный жедай ван сарад, гьабуру кьиле акъвазна хьайитӀа ахьтин са кас или авантюрный ам авай направление, или маса патахъай ихьтин чи гьерекатдин кьил кутадайбур хьана хьайитӀа, чӀуру рекьихъ финни мумкин я. ГьакӀ ина заз чиз и адахъ тухун чна и сувар, 100 йисан, идахъ аваз метлеб, ада тарихдин вил хъияна, гьадакай еке тарсар хкудна, гележегда чи общество дуьз патахъ фидайвал чна ахьтин рекьер-хуьлер акуна кӀанда. Заз чиз гележег чи хъсан хьун герек я. Вучиз лагьайтӀа, исятда яваш-яваш гъавурда гьатнава, инсанарни гьатнава, чи гьукумдарарни гьатнава. Чи райондикай кьуна хьайитӀа, квез аквазва райондин гьалар, чна алакьдай месэлаяр районда тешкилзава, чи руководителар халкь патал зегьмет чӀугвазвай ксар я, Нариман Шамсудинович, инал Шамил Григорьевич, амай авазва руководителар, заместителар, и авазва чаз общественный организацияр хъсан, общественный палата, совет старейшин, совет ветеранов труда и ветеранов войны, труда и правоохранительных органов, инал аваз афганцы, аваз гила цӀийиз кьунвачна женсовет районда, а парламент молодёжный, ибур вири тешкилнавайди я. И райондин къене, вот, райондин руководитель вичи амуна, вичин инициатива Нариман Шамсудиновича. Вучиз лагьайтӀа чаз аваз яд мумкинвал, райондин гьалар вирида къуватар сад авуна, генани вилик жергейриз акъудда. ГьакӀ ина заз кӀанзава квез мубарак ийиз къенин югъ, и сувар, къуй куь кӀвалер шадвилер хьурай, суварар хьурай. Октябрдин инвай квез садра кӀвалерани как турай. Дагъларин ритмаяр. Тамамарда Кьасумхуьр тӀвар алай халкьдин далдамчийрин дестеди, руководитель республикадин премиядин, Душа Дагестана тӀвар алай премиядин лауреат Агъарагьим Агарагимов. Гаф гузва райондин образованидин управленидин начальник, 18 лагьай, комсомолдин 18 лагьай съезддин делегат Аминов Къачабег Аминовичаз. Уважаемые друзья, коллеги, с первых дней существования советской власти в Дагестане правительство Республики Дагестана обратило серьёзное внимание на необходимость поднять общеобразовательный и культурный уровень трудящихся Дагестана. В правительстве Дагестана этим занимался Наркомпрос, Народный комиссариат просвещения. В разные годы, начиная с 1923 года по 31-й годы, в Дагестане проводился порядок приводились в порядок разрушенные во время войны школьные помещения, строились новые школы, готовилось школьное оборудование, учебники и учебные пособия, учебно-письменные принадлежности, разрабатывались учебные планы и программы. В соответствии с постановлением ЦИК и Совета народных комиссаров СССР от 14 августа 30-го года обязательное начальное обучение детей в стране было введено с 1930-31 учебного года. В Дагестане это постановление исполнялось поэтапно с 1930 по 1933 год. Высоких показателей охвата детей начальным обучением добился в эти годы и Касумкентский район, где из общего количества охваченных обучением детей более 48% составляли девочки. В предвоенные годы в Дагестане начался переход к всеобщему семилетнему образованию. Несмотря на трудности военного времени, в 1941-45 годах в Дагестане, в том числе и в нашем районе, были созданы интернаты и детские дома, в которых жили и учились тысячи сирот и детей фронтовиков. В военные и послевоенные годы свои знания и силы вложили в развитие образования района молодые учителя из разных областей и краёв Советского Союза, за что мы всегда говорим им наше сыновнее спасибо. Их мы всегда будем помнить и чтить. Не углубляясь в историю, хочу сказать, с переходом ко всеобщему восьмилетнему, а затем и среднему образованию в 60-70-е годы началась полная ликвидация неграмотности среди населения за короткое время в Дагестане и в нашем районе. Мы сегодня по праву гордимся нашими земляками, академиками, генералами, военачальниками, учёными, крупными строителями, которые получили образование в трудное время и прославили наш родной край. А подрастающему поколению хочу сказать: учитесь, дерзайте, гранит науки, приумножайте традиции старшего поколения, сделайте наш прекрасный край ещё красивее, ещё богаче. А в рамках подготовки проведения столетнего юбилея в наших образовательных учреждениях, дошкольных образовательных учреждениях прошли содержательные мероприятия. Через некоторое время мы наградим наших победителей, участников этими наградами. И мукьвара, яни 2 лагьай ноябрдиз районда кьиле фенва аялрин конкурс, и инкъилабдиз бахшнава, ва гьанин гъалибчи Тагирова Алина, ирид лагьай класс, Шихидхуьруьн юкьван школади, ада квез СтӀал Сулейманан «Революция» тӀвар алай шиир кӀелда. Шихикентская средняя школа, ученица седьмого класса Тагирова Алина. Сулейман Стальский. О, революция! Надеждой светлою предстала, о, революция моя, Совета власть, прекрасный сад, она в цвету, в плодах родная, и справедливо говорят, могуча, как Шахдаг родная. За нашим Лениным идём в краю советском, молодом. Он насадил сады кругом, разбив былое в прах, родная. Великой ленинской мечтой был наш свободный новый строй. Ты нас поишь живой водой, ты чистый ключ в горах, родная. Ты для одних дремучий бор, для них ты страшный приговор. Для нас ты луговой простор в невиданных цветах, родная. Ты не понравилась иным, для них твой путь непроходим, а мы идём путём твоим с улыбкой на устах, родная. Кто дружбу с недругом ведёт и глупости о нас плетёт, пусть замолчит навеки тот, всем болтунам на страх, родная. Эй, Сулейман, обдумай стих и спой для бедняков простых, жизнь для светлою предстала. Отстоим завоевание Октября! Гьуьрметлу дустар, чна гаф гузва зегьметдин ветеран, Верховный Совет СССР-дин 10 лагьай созывдин депутат, комсомолдин 19 лагьай съезддин делегат Абидат вахаз. Буюр лугьузва чна, Абидат Казимхановна, квез гаф гузва. Гьуьрметлу и мярекатдин иштиракчияр, сифте нубатда заз квез чи дидейрин, дишегьлийрин, цӀинин йисуз чи районда тешкилнавай дишегьлийрин советдин патай и Октябрьский революциядин 100 йисан юбилей рикӀин сидкьидай мубаракиз кӀанзава. Сифте нубатда квехъ чандин сагъвал хьуй, дуьньяда ислягьвал хьуй, куь хизанра бахтар хьуй. Октябрьский революциядин тарихдикай инал залай вилик лагьай юлдашри гегьеншдаказ ихтилатар авунва. Дугъриданни, Октябрьский революцияди чун азаб-зиллетдикай хкудна, рабочий классдин чилер, советар гьукуматдик, советрик вахкана. Коммунистрин партияди чкӀанвай хуьруьн майишат, промышленность гуьнгуьна хтуна, чи ата-бубайри заводар, фабрикар, колхозар создаватьна, гьадалай гуьгъуьниз Ватандин ЧӀехи дяведи чи бубайри гъалибвал къачуна, чаз и бахтлу уьмуьр гана. Инал заз акъвазиз кӀанзава чи дагъви дишегьлийрин уьмуьрдикай. Дугъриданни, Октябрьский революцияди чи дагъви дишегьлийриз азадвал гана, бахтар гана, абуруз итимрихъ галаз сад хьтин барабар ихтиярар гана. Алай вахтунда чи дишегьлийри общественный уьмуьрда активнидаказ иштиракзава, вири хилера гьакъисагъвилелди зегьмет чӀугвазва. Зун инал са кӀусни ам жедач, эгер зун гьамишалугъ чи коммунистрин партиядиз, советрин гьукуматдиз буржлу я лагьайтӀа. Вучиз лагьайтӀа, инал лагьайвал, зун еке дережайрив агакьна. Заз 42 йис трудовой стаж ава, алай вахтундани зун халкьдин къуллугъда акъвазнава, гьабур заз гьуьрметзава, за гьабуруз гьуьрметзава. Дугъриданни, исятда чи вилик акъвазнавай месэла сад я. 90 лагьай йисара гьукуматдин кьиле авай векилри чи и мублагь уьлкве чукӀурна, фабрикар, заводар, кьилди ксари гъиле гана чилер, гьелбетда, чи халкьдин яшайишдин, дуланажагъдин шартӀар са тӀимил кьван четин хьанва. Чи дидейрин, чи общественный, исятда создаватьнавай советрин, чи дишегьлийрин кьилин мурад сад я: дуьньядал ислягьвал хьун, акьалтзавай несил, чи жегьилар дуьз рекье аваз, ватандиз гьуьрмет ийиз, хайи дидедиз гьуьрмет ийиз, чилиз гьуьрмет ийиз, чи Дагъустан, чи район абад ва мублагь хьун паталди кӀвалах авун. ГьакӀ хьайила, са правительстводивай, са президентдивай, са районный руководстводивай вири кӀвалахар кӀандайвал кьиле тухуз жедач. Чун дидеяр, дишегьлияр гъил-гъиле кьуна, чи акьалтзавай несилдиз бахтлу уьмуьр гун патал гьамиша гьазур я. Сагърай куьн вири. Азиз партия тӀвар алай мани тамамарда музыкальный школадин муаллим Расул Абдулкебирова. Тебрикдин гаф гузва зегьметдин ветеран, кавалер ордена Трудового Красного Знамени Керимов Велимет Керимовичаз. Гьуьрметлу районэгьлияр, и дата рикӀелай алат тийидай датайрикай сад я. Я алат тийидай туш. Адан вичин кӀвалах хъийидайди, авайди, гьахьтин инсанар дуьз рикӀ авай, чан авай, гьакьван халкь патал зегьмет чӀугвазвай. Заз чиз гьабур санбар я, чӀехи инсанар тӀимил я. Мус кутайтӀа чи совет гьукумат хкведа, гьабур арадиз акъатзава. И кӀвалахар акурвайди я, заз до того обидно жезва, залан жезва. Бес гьа расцветающий, гьиниз фена чи детдомар, гьиниз фена чи школа-интернатар, гьиниз фена чи общежитияр, студентриз гузвай абур. РикӀелай физва, багъишламиша, дертламиш жезва. Всё равно, гьикӀ лагьайтӀани хкведа. Чухсагъул квез виридаз. Умуд кьилиз акъат хъийида ва революция вичин чкадал хквен хъийида. Бахтлу хьуй квез, квез сят чан хьуй.